Hello, Tom and Chuck and Tash on Cool Gach and all the tarraingt. Agus aniu, be mid ag déanamh octopus le chéile. Ní léon brúir aine chun rud furfa tarraingt, ní bheith rud be furfa déanta gomsa, be mid ag déanamh gach rud céim agus go mall, agus ná déan ar an ghfuil cnaipe sosa goibh. So, be mid ag tarraingt octopus agus tána crána éasca a dhéanamh. Chun tosaigh déan curca beag I lár mhórleathanig. Ansin déan curca leile. Agus ansin déan rud mar sin. Tar éis sin, té suas síos trasna, suas síos agus tá súil eile anseo. Agus déan spota eile anseo. Ansin tá ceann mór aisteachacha de ghná. Agus ná déan dar níl sanolaí octopus mé. Ach de ghná nuair a bhíonn ag féachant ar duine éigin a chaimh faoi octopus ar an telefís nó ar an idirlín, de ghná bíonn siad bíonn ceann mór acu. So ansin té síos mar sin. As an té eile déan rud síos mar sin. Bheadh tábhailta rudí aisteach a dhéanamh anseo má tá samachh mar tá rudí éagsúla ar a ghracinn de ghná. Du-du-du-du, síos agus síos agus síos agus síos. Sin. Ansin té síos mar sin. Agus déan cúpla líne síos mar sin. Ansin té amach mar sin le líne mar sin. Agus síos mar sin. Suas. Agus ar an taobh eile amach suas mar sin agus síos agus trasna agus suas agus síos mar sin agus suas agus b'fhéidir go bhfuil ceann amháin ag teacht amach anseo taobh den octopus agus b'fhéidir go bhfuil ceann eile ag teacht arás anseo. Ansin déan líne síos anseo. Agus déan rud mar sin ansin. Síos rud mar sin arís. Síos rud mar sin. Síos rud mar sin. Síos. Spota, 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 spota. Agus arís mar sin. Trasna. Suas. Trasna. Suas. Agus spota, spota, spota. Agus sin octopus an tapa. Agus ceann amháin eile. Agus ceann amháin eile. Síos. Agus bheadh tábhailta a lán rudí dhéanamh lei sin. Síos. Mar sin spota. Agus suas mar sin. Agus sin ar octopus. B'fhéidir go bhfuil éas beag anseo. Cad é sin? Éas beag anseo. Gach rud cearc leor. Agus níl siad
níl an octopus sin deacair. Octopus sin é. Sin é. Déanta, éasca.